Persyajaran Sekolah Sabat tu nama Godang Triwulan 2 2010 sia imana ni suraton ni si Claudio dohot si Pamela Consuegra imana marjudul ari-ari parumah tanggaon. Saha mahita sadarion di persyajaran Pasyahon ima di hari Jumat 31 Mei 2010 sia imana dijahahun ni Padita Amron Situmorang. Horas dihita saluhutna Jumat 31 Mei 2010 sia. Babagasom tunggodang do halak namar sikor inorhon hasaduan ni nasida. Gabe hatoban ni hisap-hisap ni nasidai do nasida jala mago mahepeng parkarejuan haipason dohot haluaun sian nasida. Alai rodo Jesus laho paluahun hita sian dosa. Dohot hasadotai jala molo dipalua anak ihamu nama lua situtu mahamu Yohanes 8 ayat 26. Marjaji do Jesus laho madongani hita Matius 20 Yesaya 40 ayat 2. Alani dang sahalakta marporang di parporanganon ikon ingotot tado ay parporangan ni Tuhan ni doon. Sada Samuel 10 ayat 47. Jala dijajion ibana do hamonangan ni tuhita. Sada Petrus sada ayat 3 sampai sia. Sadarion buhay ma ariarim mardalan di dalam hamonangan sian saluhut hasaduan ahape na adong diho. Jala jakom ma haluaun nani hirim ni rohami jala aha nani hirim ni Tuhan ni laho tuho. Dang namarlapatan ho on naso porlube ho mangasa gugum. Jala marlapatan on laho patuduhon nasai jujut ho martinggang di hasaduoni. Alai barita na porlu boto omu ima saliling dang di seaho dirim tu Tuhani dang na laho sehonon ni Tuhani diri na tuho. Jala dang adong nasala molo tungpe ho mangalului manang manggunahon pangurupion sian akanang marpengalaman taringok tusi. Dosa songonima Tuhani duho. Na manggunahon sahalak na marpengalaman di bidang medis lahu mangurupi ho bartu persoalan ni hai pasomo. Ibana pe tongdo manggunahon sahalak. Si Leon poda naung marpengalaman lahu mengurupi ho malua sian hasad dua ni. Ditiki hasusahan nang pangujunan mengkubi ho hita. Tamadu hita marlojong tutuhan. Jala di bagasan haporsiaon pa makasiholhon pangurupion na. Namar huaso jala namar hugugun laho paluau kita. Ikut do jalota pasu-pasu sian Tuhani. Namar tangiangi kewajibata doi jala ikut do ulaunota alai ndada so ada onota pamujioni ikut do hita pasahaton hamuliotota tu namangaleon saluhut pasu-pasu itu hita tung masai porludo hita manubuhon roha naguk hamuliateoni ikut jujuk do hita mangarimangi jala mamaritahon asini rohani debatai. Jala mamuji dohot pasangapon guarna nabadiai nang pehita di bagasan arsak ni roha nang dohot hasusaan. Ellen G. White Selected Messages buku jilid 2 halaman 200 Aka suku-suku sihatan. Na perjulu ahado ulaun nani ulan ni pangapunani inorhon ni haporsiaon nang magui nang dohot di bagasan na paulihon sada parsauran naung siga. Matius 6:12 rodi ayat 15, Matius 10 ayat 21 holong indada manipan hasalan ni halak na asing. Sada Korin 10 ayat 5. Paduahon dia malapatan ni mangarimangi dohot mamaritahon haburjun ni dibata uju hita madalani habuk ni roha nang dohot hasusahan. Patuluhon dia madalan naikon ulahon ni ruasmi gabe sada rumah tangga na bulun. Asa boy mengurupi nasida akka na hamaguaning
Songonima Persiajaran Sekolah Sabat Tasadarion Horas